Kuria nga hinahologan ni Tuhan Yesus Kristus na mamulus do partikian jadalah salmo. Alay diluas Tuhan do kita memasuki tahun yang baru tahun 2020 namun doa yang merluhut do kita diadukan di Tuhan mandok mauriati ala saluhut pasu-pasuna pagdongan yun tuhod olong ni rohana na mga ramo di kita di tahun na salpuin lani sahat mata benami supi parhalado ni huriat ke Tuhamu di parasopauta tutuhata di tikion di arahot do hita asa unang lalap hita panay tuak kanam salpo alay di jodoh hita patohom diwita tu sakap ni Kristusi di molutan ay ibana do partigor agkadalata madalani tauron alani puji matuhata di bagasan hati pulon nai marede mahita sian bukede nomor 70